Mommy. Eh? Yeah, yuh know mi belly a hurt mi. iPhone! Mi tell yuh bout di phone inna iPhone. Dem wi catch yuh wid phone. Mi tell yuh dem wi catch yuh. Dem wi catch yuh. Errol. Errol. Oh. Let mi hear him seh phone a mek him belly a hurt him. Dem wi catch yuh. Dear, look here. Look inna di ting deh up deh so. And pass di weight name deh. Yeah, dat one deh right deh so. Right deh so. Right deh. No, idiot! No! Not dat one deh. Weh yuh learn a school? Dat one deh. Dat, Jesus Christ, likkle bwoy! How yuh learn a school? Pass di ting deh round deh so. Round deh so. Round, if yuh just look. Jesus Christ, a likkle bwoy a nuh no sense. God, idiot bwoy. Idiot bwoy. Pass di ting deh. Mi send yuh down deh so. Mi send yuh down deh so. Jesus. Come outta di kitchen. Come outta di kitchen, man. Yuh know. Okay. A so yuh waan live? Hmm? So yuh waan live? Cock up pon phone and a buss big laugh. Hmm? Di plate dem inna di kitchen dem nuh waan wash. Di yard nuh waan rake up. Daddy, mi soon mad it up. Okay, yuh soon mad it up. Aight, Daddy, nuh bother wid dat, man. Lazy sweat a drink tough mutton. A who? No, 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 no. Don't stop, don't stop, don't stop, don't stop. Open the fridge. Close it. Yeah, open it again. Close it. Open the fridge. Open the fridge. Close it. Close it. Yuh see nothing change? Yuh see nothing change? Yuh see nothing change? Yuh see nothing change every time yuh open and close the fridge? Now the same thing yuh see inna the fridge every time yuh open and close it. Likkle idiot bwoy. Move from in front of mi, man. Every time yuh come and open the fridge and a close it. Stop open bumboclaat fridge inna the house if yuh don't have nothing put in there. Oi, sir. What time now? It late. Come inna di blasted yard, man. Yuh deh pon road dem hours. Out order and nuh do nothing inna yard. Come inna yard, man. How a dat pon yuh hand? Guard ring? No, man, a fashion ring. Fashion ring. A dat's why yuh nuh can sleep a night time. Fashion ring. The blood of Jesus against yuh. Mek mi move from side a yuh, yeah, bwoy. Gi mi him up, man. A move from yah so, man. Look, yuh cyaan do nothing. A fool nuh know bout. Move, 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 move. Move from yah so, 'cause yuh a wipe like a yah pum pum. Yes, yes, the name mi a try show yuh. Piss, shit, nyam, sleep and phone. That's all dem pickney a good for. No help! I don't have no help around here, 'cause unu is no help to me. Morning pon morning pon morning, mi one. Hey, what kind of style yuh seh yuh want inna head and father? Want bad tape off yuh. No, no. Peel off everything. Tek it off. 'Cause him nah pay fi nothing, yuh know. And mi a pay fi everything. So, and the bwoy hair grow fast. So just peel off it dem, massa. If mi nuh mind sharp what mi a do, all next week him hair bush up again. What mi want yuh do, yuh see? Mi want yuh ball it so that when mi put oil inna it now, mi can see like miself from afar now. Mi want it glisten. Like all when the sun touch it now, mi want it glisten. 'Cause him nah pay fi nothing, yuh know. Just ball it. Just all dem part deh now. Dig out everything outta dem part dem and tek off everything. 'Cause him nah pay fi nothing, yuh know. Alright, uncle. A yuh a spend yuh money, yuh know. Come in, bwoy. Bwoy, Yvette, mi deh yah and mi a look out and mi a seh, dem a nowadays pickney yah, dem nah no ears, yuh know, because Arton planting shoot, yuh know. So, a so when time bump waan buss, dem shub up dem head. Because mi a tell yuh, di one Ledan inna here kinda yah talk in one piece a horse dead and cow fat. Eh? And if every time Yvette, di bucket go a di well, di bottom must drop out one time, yuh know. Eh? A di same thing mi a seh because, alright, look now. Because if John-Claude did know seh him a win, yuh nuh pitch, woulda always fly. So yuh haffi understand dat, because foolish dog bark after flying birds. And if di tree did know seh it a go grow green, it woulda have sense fi use roll on, because it wouldn't know seh it a green. Eh? Jesus have his merciful, mi a tell yuh. Yuh cyaan even talk to dem a pickney yah nowadays. Eh? 'Cause if tick pop inna dem ears, it woulda caulk up because it woulda deaf. Mek mi call yuh back. Mek mi call yuh back. Tek yuh call, mi call yuh back. Ricardo, how much time mi fi tell yuh fi tek up di friggin', mi tired a yuh a lick mi. Myrna, mi waan yuh help mi wid sitten. Hurry up. Fucking shit. Okay. A Mass Danny dog a shit up, shit up inna di yard, sorry no, but it's alright. I must talk to him about it. Daddy, John Chewy. Want yuh? Light gone. So, mi cyaan go a school because mi uniform cyaan iron. So, true di light gone. So, yuh nuh decide seh fi iron yuh uniform and go a school. Alright. Don't worry yuhself. I have the solution for you. So, nuh worry yuhself. Just lef it deh so and mi iron it. Because no dunce nah tan a mi yard. Alright. Mi a know one seed bwoy nah tan yah. Him a go a school. Oh, him haffi go a school. Jesus. Yes. Yeah, man, him a go a school. By the hook or the thread, him haffi go a school. Yes. Him a go go a school. Oh. Oh. Yuh haffi go a school. Yes, man, him a go a school. Watch it. All di steam dem stiff. If di teacher ever chat to him bad, I'll cut it. I'll cut it, cut it, teacher. Look here. Tell di teacher seh, a yuh haffi get up this morning and mek wood fire. Oh. Yes, man. Good morning. Yuh know today a which day? Hey, today a mi birthday. Not just any birthday, your 18th birthday. So now mi just waan know, what are you going to do? Yuh know, mi a go just go down a Stacy Bar though, and mi and Shanice go just go drink some liquor and, yuh know, girl. No, mi nuh mean weh yuh a go do fi yuh birthday. Mi just mean, like, weh yuh a go do from now on. Yuh know, 'cause mi do my part already. Dem seh mi haffi mek yuh reach 18. See, yuh know, object bingo. So, Daddy, a kick yuh a kick mi out a house? Yo, nuh even bother call mi daddy no more, yuh know. Nuh bother call mi dat, yuh know. Dat a fi parent and child, and yuh neither a child, and yuh nah pay rent nor contribute to nothing at all in dis house. So nuh call mi, call mi Robert, like it weh a size, a two big man a chat, yuh know. Daddy, Robert, so weh mi a go go now? Weh mi a go do? That is not my problem, bredda. Yuh understand? 18 years ago when time mi find out seh yuh mother a breed, mi tell her seh, "Yo, mama, just deal wid di belly like rice water and just," yuh know. She a seh, "No, mi cyaan do dat to mi blessing." So, mi haffi figure it out, so a your time now fi go figure it out, bredda. Yuh think a now mi a count? From di day yuh mama conceive mi a count. Come in, man. I want Just beg yuh a hour fi pack mi things, please. 1 hour? No, man, mi nuh have a hour, man. A 18 years now mi a wait, man. Nuh worry yuhself, mi bwoy. Mi got yuh. Watch this. Di suitcase yuh pack from yuh 7. Hour one, ready, yuh ready now, mi bwoy. Come in, man. Mi did tell unu seh fi fence off di. Mommy, yuh nah send no message, yuh know. Like this, but di button too small. Yuh haffi hold down di button. Fence off di land, di goat dem a get weh. Hold di button down and talk. Mi nuh know fi use this thing, yuh know. No, yuh nah hold it down. Cry fence off di land because yuh haffi go put bag a wire. This thing deh pon a timer or wah? Give mi di phone, give mi di phone. Send di message to mi, yeah. Weh yuh waan seh? Mi a talk. See, see? Hold it down. Yeah, she seh fi try get di title fi di land and tell her seh mi a go send di money a morning. Di goat dem a get weh. Try go up a Shernet yard and try talk to her too, because she seh her son a give bare problem. Ma, I'm talking. Mi a talk. Alright, it's sent. Unu always waan try use new technology and cyaan use. And unu always a buy Magnum condom and cyaan fit it. So what? Why yuh always, ma, that's disrespectful. Give mi a break and give mi mi phone. Mom, can I get this? Jeremy, no. Go put it back. But I want it! Right, fine, fine. Put it in the cart. Oh, God. Yay. Mommy, mi can get this? Go put it back! Yuh give mi money fi put down? But, Mommy. How di clock do yuh, likkle bwoy? A disgrace yuh a try disgrace mi inna people dem supermarket. Yuh wait till I reach home. I gone kill yuh wid lick. Fucking shit. Damn bwoy gone pon road from morning and nuh reach back yet. Japhet, where are you? If yuh don't reach back here in the next 5 minutes. Watch yuh blood pressure, Magnus. Yes, mi a calm down, honey bunch. I going pop yuh neck if yuh don't reach. Him hang up pon mi. Lord God. Jesus Christ. You've reached to the voicemail box. Lock him lock off phone, yuh know. And think I don't know dem yah style. Hello. Yes, Antenna, yuh nuh by chance see Japhet out pon di town now here? Okay, yuh see him. And taxi out there, right? Game shop. Okay, Antenna, thank you so very much. Ah, yuh going pop him neck. Margaret! Yeah, baby. A game shop him deh. Yuh wait till him reach here. Please don't kill him, Magno, sir. Mi, I nah move from out yah so until him come back. For when yuh give dem a pickney a inch, dem tek a mile. And when yuh give dem a mile, dem tek a while. I going walk dis crossing back. I don't care how long it tek mi. It coulda tek mi till Jesus come back fi di earth. A out yah mi a stay till him come back. Cyclops. Yes, Dad. Come here. Yes, Dad. Yuh see da iron deh? I want yuh to tek it up out of di road because mi nuh want none a unu step pon it and break it. Alright. So, weh mi must put it? Huh? Mi a seh, weh mi must put it? Oh, that man. Pon mi head. Put it pon mi head. See it a. Yuh nuh reach yet? A better if a did food yuh woulda know weh fi put it. Eh? Yuh better move right front a mi before mi kick yuh down, man. Yeah, Dad. See mi deh a drive through a di Chipotle something. Who? Chipotle, Chipotle. Ain't yuh tell mi seh yuh want something heat? Chipotle? Alright, let me get the honey chicken bowl, cilantro rice, and black beans. Alright. Hello? Yes. Can I get one honey chicken bowl, please? Honey chicken bowl, bowl. Well, if it ain't a burrito, right? How else do you make the food? What do you put the food in? All right, honey chicken bowl. Let me get the cilantro rice, and let me get black bean, and that's it. Hold on a little bit. You know what? Let me get two bottle water. Two bottle water. You don't know what bottle is? Well, your ass don't need to be working then. If you don't know, if water don't come in a cup, how else can water come in? All right, two bottle water. It's like I'm not speaking English. Hey, hey, oh, let me tell you something, man. The next time you want food and all dem something deh, come get the shit your damn self, man. God damn, 'cause every time I come at these places, they act like I ain't speaking English.